Ksolok no dame Na'i nian hamutuk ho maun-alin sira hotu, timoroan sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita iha ona, bele dehan katak segundu domingu de Páskua nian. Domingu ne'ebé mak monu iha dia 16 de abril 2023. Domingu ne'e mós koñesidu hanesan Domingu da Divina Misericórdia. Evanjellu foti São João. No iha Evanjellu ne'e haktuir mai ita kona-ba realidade katak dixípulu sira, apóstolu Na'i Jesus, Na'i Jesus nian sira, sei nakonu hela ho sentimentu dúvidas, sentimentu ta'uk, sentimentu limitadu, oinsá mak sira bele entende eventu boot iha istória da salvasaun ema nian, ita nian, liuhusi Jesus nia moris-hi'as ne'ebé mak ita selebra iha Domingu Resurreisaun. Entaun sentimentu ta'uk domina iha sira-nia fuan. Sira iha uma laran, taka ona matan metin hotu. Ne'e, tanba sentimentu ta'uk domina, hasees an, ta'uk ema ruma atu estraga sira. Esperiénsias umana ne'ebé mak ita mós dala barak hasoru. Triste, ta'uk, atrapalladu, dehan katak sentimentus misturadus. Iha situasaun ida-ne'e mak Jesus mosu ba sira, i dehan ba sira, pás hela ho imi. I fó ba sira mensajen kona-ba sira-nia funsaun, kona-ba perdua sala. Ne'ebé mak sira perdua, sei hetan mós perdaun. Ne'ebé mak sira la perdua, sei la hetan mós perdaun. Ko'alia kona-ba relasionamentu umanu ita nian ho lalehan nian. Relasaun entre buat divina iha lalehan no buat umana iha rai nian. Fó ba sira mós hanesan korajen, fó ba sira mós hanesan esperansa. Katak imi keta ta'uk ka, ha'u moris-hi'as ne'e. Be buat ha'u promete beibeik, beibeik ba imi ne'e agora akontese ne'e. Imi hamutuk ho ha'u tinan tolu nia laran. Buat sira akontese iha Sesta-feira Santa ne'e, buat sira ne'ebé mak imi esperimenta tiha ona. Maibé ema sempre ema, iha limitasaun. Dala barak ita mós ita-nia moris hanesan ne'e. Ita estuda barak, ita rona barak, ita esperimenta buat barak. Sempre iha dúvidas iha ita-nia an. Sempre iha ta'uk iha ita-nia an. Tanba ita nunka satisfeitu iha moris ne'e. Tanba ita nunka satisfeitu ho buat ne'ebé mak ita iha. Tanba ita nunka satisfeitu ho buat ne'ebé mak ita hatene. Tanba ita nunka satisfeitu ka sente sei satisfás ho buat ne'ebé mak ita esperimenta. Ita sei hakarak iha provas, ita sei hakarak nafatin iha tan, iha tan, hatene tan, hatene tan. Ita tenke rekoñese ka, ita ne'e limitadu. Ita ema ne'e, ita hatene buat barak, ita hatene buat oioin, ita hatene buat lubuk ida, ne'e parte ita ema nian, iha tan buat barak ne'ebé mak permanese nafatin dimensaun misterioza nian. I resurreisaun Kristu nian é dimensaun misterioza, é dimensaun da fé. Dimensaun katak tenke duni iha prokura ida, tenke duni iha dezeju profundu ida, atu hatama an ba realidade resurreisaun Kristu nian, atu entende, atu komprende, ne'e la'ós teoria, ne'e la'ós esplikasoens, maibé ne'e tenke liuhusi maneira ida refletiva, no refleksiva, no maneira ida kontemplativa nian. Atu tama kle'an liután ba mistériu da resurreisaun. Atu sentimentu misturadu sira, dúvidas, preokupasoens, ta'uk la domina ita. Entaun, Jesus dehan hanesan, dame hela ho imi. Normalmente, ita rona beibeik ona tinan-tinan, Jesus hatudu nia kanek sira ba sira haree. Nia liman kanek, nia ain kanek, marka, ka bekas, be pregu nia fatin, nia fuan be sira fai ho dima ne'e, atu sira sente duni katak nia isin tomak moris-hi'as. Podér divinu ne'e, Maromak nia podér ne'e, akontese duni, realizadu duni iha resurreisaun Kristu nian. Ne'e maluk sira, iha moris kuandu ita hasoru todan, susar, preokupasoens, ita tenke fiar katak o nosso Deus é Deus da ressurreição. Deus que ressuscitou. Nia hatene buat ida ne'ebé mak di'ak liu ba ita ida-idak. Ora iha ne'e, Tomás dehan la iha ne'ebá, hanesan ita balu. Tomás la iha ne'ebá, be nia hanesan reziste loos, nia ha'u la fiar, se ha'u la haree nia fuan ne'ebé maka ema fai, se la haree nia liman ain ne'ebé maka iha marka pregu nian, nia dúvidas, nia dúvidas. Ne'e tuir loos, ita husu grasa iha realidade Tomás nian ne'e. Atu ho realidade dúvidas Tomás ne'e, dudu ita atu husu grasa atu ita hadomi liután. Atu hadomi liután. Atu entende liután. Katak buat barak sin, ita la presiza provas diretamente. Ba ita sira-ne'e grasa boot ida. Tanba Tomás haree Jesus nia futar liman kanek, Jesus nia futar ain kanek, mak nia fiar. Ita sira-ne'e ita la haree ida. Ita rona de'it, ita-nia avó sira konta mai ita. Ita aprende iha ita-nia doutrina baze, katekeze baze iha parókia sira. Ita esperiénsia hamutuk ita-nia fiar katólika iha Timor, husi ita-nia katekista sira, ita-nia mestre sira, ita-nia padre, madre sira. Ita hakarak fiar, é uma graça. Entaun, tanba até neste momento, timoroan barak hakarak fiar iha Na'i Maromak, Domingu Divina Mizerikórdia lori mai ita atu reflete liután Na'i Maromak ne'ebé mizerikordiozu mai ita. Atu reflete liután Na'i Maromak ne'ebé nia domin mai ita infinitu. ita agradese ba malu katak, ho realidade limitasaun kona-ba koñesimentu, kona-ba formasaun da fé, kona-ba edukasaun da fé, mas timoroan nobun-nobun, timoroan barak tebetebes hakarak fiar iha Jesus. Entaun, ha'u dehan ba imi hotu, pás Na'i Jesus nian hela ho imi, Divina Mizerikórdia hamutuk ho imi. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.